Sanatomba, itaw Sanatombo. Kau-kau-duna changlai loyumbadu. Sanatomba thulai angakpa amaga loinana harauna kaujarai. Sanatombana noktuna, "Oi, itaw." Anidu lengonai takna thadoknaduna loyumbana, "Nungairibo itaw?" Sanatombasu noktuna, "Adum nungaite habati yadabanina nungai haitamni." "Ui, nungaite yabrane itaw ai leiringaidabo." "Phamse itaw." Anidu thariba sofaduda phammi matam kuina unadraba marup anidu. Sanatomba nungmi hairi. "Kuirene ko itaw unakitaba." "Kuirebo." Sanatomba magi marup haifet yenglamlaga, "Ado itaw, itawdi yam nungaikhra male. Sakkasi yam fazarame haiwane." "Is, itawsima onthokpa. Sakpudi hanadagi adum napanida." Hoida, hanadagi adum napi. Aduda hujikni hena fazathokre haiwane." "Adubudi." "Ado itaw, hingbasibu kiyam nungaige." Loyumbasu noktuna, "Itawsu onthokpa. Asengmani." "Ado itaw, itawsu aigi business sida yawarsi kaino. Sidabu yawardi thada yummaton anidi soidre. Selgase jar lakpagi wanida. Itawsu sel thumgi problem leiba male. Itawga aiga tongminaradi aisu nungaidena. Haidi tathok tasin tongminaraga." Sanatomba ipangpangna, "Oduda business tawba haise khudongthiba." Loyumbana thatlaga, "Itaw, aikoina tawriba business sidine adugumba nate. Business makhal yam yamida. Aikoina tawriba sidi miyam yaba potni ki haiwane." "Odubu aibu." "Itaw, aini itawgi awabase uba ngamdabagi haibani. Nangi awabasu ko ani. Aujik matam sidi angamba sesetuna chanarba matamne. Maduda aidi chamibani kaina leiba ya ponte. Maduni hena khudong thiningaini. Sat hatoklaga lalawani haikhraga lore." Sanatombadu tu chungi magi maruki wata duda, "Kibu bijarida itawbi wata sidi." "Adumaina tawbanadi khanaroida. Nupa thokni hingadabani. Kaidoruni sigadaba mapokni. Hinglingaida icha isugi pairaga thamlamgadabani. Siriba singse thamoi sengba thabak tawba idea chumba chatlibani haiduna leiba mi ngaktani." Sanatomba kibu kire ngasi magi maruki mataudu, "Aigi tung ilao sel painingadi." "Itaw, ai khalakige. Khalo fazana." Tanjaduda ibemal tholaktuna, "Dada, coffee." Loyumba ibemalgi mabukta fatyengi. Mityengduda hainadraduna ibemal phiduna haipet khummi. Sanatombana nokmi. "Ibemal, itaw loyumbani ne." Ibemal sunoksinay, "Hoy. Itaw, coffee paisi." Loyumbana, "Mana aigi nupini ibemal." Loyumba mga kanomaga, Ibemal hainadraduna chatkitawi. Sanatombana isamsamna, "Itawga wari sasi nangsu." Ibemal thanglamba khongthangda chatlepi. Hainadrasu leitaba yadaba oibana mapurebagi manakta phammi. "Ibemal, itawna business tawhinase hairine." Ibemal karisu kumakte tumina adumaklay. Loyumbana, "Ahanbagi seldudi aina puthoklage." Sanatombasu ika tawduna lay. "Itaw, adudi yari haina khalage ko." Sanatomba nongmi tawrai pakum oinadi piraktre. Ibemal kya hainadi loyumbagi miteng nayeng. Aduga mana hairiba thabaktusu. Atop wari khra sanaraba matung thengjilae thabak khra lehawi hairamlaga loyumba chakre. Matay manaw anidusu lehawre. Sanatombana, "Ibemal, nangnasa karis tawde ko."
Ibem halsuno aga. As kaisi tawdui ka oi. Hek nungairaktabaga haruko nangi anabi khangbido tawba yade. Ado hayuni kidorage kay haningbano. Ay noiki loyim bahibra adu yam hainade ko. Kaisi tawdabani nangna pangkhanda khanjili. Khanjinba nate magi meeting na yengdo. Ay yam hainade oktabi yam male. Yarse adu nangbu kay janinge ay kitin thouge. Nangi janing badayo ay leirake. Kaisu janing deda. Sanatomba ibem halgi makutu takna pairi. Aduga magi tampakta thamduna magi makut amaduna su paisilaga yam nungsina hari. Ibemal matam sinungsidra. Matamgi khongchana puduna ngasidi ekoi ni ginungsiraba icha masu phangjadore. Hojikti ichagi nungaiba mikupsu uba phangjadore. Ibemal magi mapurebada nungsini yenglaga ichagi tungi lambi kitama khalagadabani. Aisu ichana baba kowado yam taningle. Ado ichagi mingse kai kawse haino. Sanatombangi hak wakhal khalaba matung Nongthanganba. Yam phase aigi ichadi malain pun bangangadaba Nongthanganbani. Mapa ay lauradi masa phani isasi. Mama ay lauragana masa phajani. Boxing sanahanduni isasi. Aduga mana leibak asigi mingchat puraktuna. Mama umpa ikoibu miyamangda sak utpaduni aina pamjaba. Matamduda icha pokchabagi mahi chaba haibado oire khanjagani. Dada giningba soidena thungani aina thaje. Aiki ichadi mama aina haibada indoine. Mapa aina haibadi iloideba. Mama aikakna. Somdana loyumba noktuna phone wari sari. Hoida aina phone basinge. Uhera aina tawba thabakpu kaisu tawrimi aina phone basinkhravani. Nang adubu khangdro. Blanket segayo aduga manungda hapchilu. Hoine. Hana lakir lambi dadi yade. Mafamduda police na sek tawri haiba pauktai. Hoine amaduda. Hoi thamo. Ado loyumba mi haifadi yengi aduga phone da tapna hairi. Karigumba phaba thoklaba aigi ming panba yaroi. Karigumba hek palaba noi hingdre. Yai thamo. Phone da thamkraba matung thabado changla ammi. Se coffee haibado. Loyumba coffee du lawi aduga yawu mama thai. Aduga leiriba table duda thamkraga magi nupida onchinduna hairi lusinba mongda. Ungangdi thabana mabu kathoki. Wandakti khara yami aduna cheksina puruktaba yade. Ai horen thengakani. Thabasu khambang mali mapurebagi wahaidu da makokta nomlai. Ahoy itaw sanatombasu ahindagi yaholani. Wandakti mali yiksinhange. Madi khara pangum. Aduna ina haise orubulan phamsida magumba thachangi khanba. Hoi ado yumlomda luhongbado krimganda ayingne aduda dadasu yahaningba. Aidi hing thabak yam leine yawu farukta do mali nang chathuro. Yumlomda nomada sajapide thabak leina adum haraga leisibu nate nangi thabaktuna hena lurabagi waro. Loyimba themjinba oina. Os adugi nate da nangsu khangi natro. Aigi thabak chinche hek thadokpu yada tawrini. Ayingdi chatabi yaroi nangi thabak khangde. Loyimba nga hek khalli aduga
ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕꯁꯦ ꯉꯝꯃꯤꯗꯀꯣ ꯈꯔ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯦꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯗꯦꯅꯤꯌꯦꯜ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯕꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯦꯗꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯪꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯄꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯕꯛꯅ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯦ ꯅꯪ ꯊꯕꯛꯀ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯊꯕꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯗ ꯐꯠ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯗꯣ ꯏꯇꯣꯝ ꯆꯠꯄ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎꯒ ꯅꯪ ꯅꯇꯣꯝ ꯂꯩꯕ ꯀꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯤꯔꯣꯏꯗ ꯗꯗꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯀꯨꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯁꯣꯏꯅꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯣꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯣ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯏ